Sa présence vous bénisse ce matin. Amen. Amém. Podemos assentar por alguns instantes, por Nous favor. pouvons nous asseoir pour quelques instants, s'il vous plaît. Antes que possamos passar para o momento da palavra, Avant que nous puissions passer au moment de la parole, acredito ser eu que é um momento de grande expectativa je crois, moi, être le moment de grande expectative por ouvirmos os nossos jovens ministros que aspiram ao ministério. pour écouter nos jeunes ministres qui aspirent au ministère. Creio que eles próprios também estão na expectativa, Je crois qu'eux-mêmes aussi sont dans l'expectative. porque embora já tenham feito o trabalho de evangelização, Malgré ils sont en train de faire le travail de l'évangélisation, mas é a primeira vez que eles vêm pregar aqui no tabernáculo. mais c'est pour la première fois qu'ils viennent prêcher ici au tabernacle. E a nossa oração é que Deus possa lhes ungir, Notre prière est que Dieu puisse les oindre, lhes utilizar les utiliser como instrumento nas suas poderosas mãos, comme un instrument entre ses puissantes mains, que ele seja uma bênção para nós nessa manhã. qu'il puisse être une bénédiction pour nous ce matin. Creio que a igreja está na expectativa. Je crois que l'Église est dans l'expectative. E eu creio que os nossos espíritos devem permanecer na oração, Je crois que nos esprits doivent demeurer dans la prière, torcer por eles, et donner leur la force, pedir ao dono da seara, demander au propriétaire du champ, como ele próprio disse, o dono da seara. comme lui-même a dit le propriétaire du champ, A seara é muito grande, le travail ou le champ est plus grand, mas são poucos mais ceifeiros. il y a peu des ouvriers. Pedir ao dono da seara Demandez au propriétaire du champ para que vos envie mais ceifeiros. pour que vous envoyez des ouvriers. Da nossa oração nessa manhã, Notre prière ce matin, que o Deus, o dono da seara, que le Dieu, le propriétaire du champ, possa nos enviar mais ceifeiros. qui puisse nous envoyer plus des ouvriers. Porque essa é a grande dificuldade que nós temos hoje na Parce que missão. c'est ça la grande difficulté que nous avons. De grandes ministros, Des grands ministres, grandes pregadores, grands prédicateurs, que podem pregar a exata visão. qui peuvent prêcher l'exacte vision. Essa é a nossa oração nessa manhã. C'est notre prière ce matin. Creio que a igreja vai procurar orar e suportar os nossos jovens. Je Amém? crois que l'Église va chercher à prier, à supporter nos jeunes. Non? Que o nome do Senhor seja louvado. Que le nom du Seigneur soit loué. Estou a ver a presença do nosso ancião aqui, Je vois la présence de notre ancien, pastor Abel. le pasteur Abel. Que Deus te abençoe, pastor. Que Dieu te bénisse, pasteur. Depois creio que vamos ter tempo para dar lugar para o nosso ancião saudar Je a crois que igreja. nous aurons le temps de donner à notre ancien de saluer aussi l'Église. Porque o pastor Abel, creio que não é visita aqui, vocês conhecem muito bem. Le pasteur Abel n'est pas le visiteur ici, je crois que vous le connaissez bien. Embora que temos tido pouco contato, mas ele aqui não é visita. Malgré que nous avons peu de contacts, mais ici il n'est pas visiteur. Deus abençoe, pastor. Que Dieu te bénisse, pasteur. Ok. Bom, eu creio que Deus vai continuar a nos abençoar, Puis, je crois que Dieu va continuer à bénir. conforme fomos abençoados, porque ao longo da semana Comme nous étions bénis pendant la semaine, falei pouco sobre o ministério da noiva. j'avais parlé un peu concernant le ministère de l'épouse. Creio para aqueles que estavam presentes, fomos ricamente abençoados. Je crois que pour ceux qui étaient présents, nous étions richement bénis. Então não vou repetir, foi só flash, uma pregação. Je ne vais pas répéter, c'était seulement un flash, une Estava a prédication. aproveitar a ocasião, como estamos numa semana onde estamos a apresentar os nossos jovens ministros. J'avais profité seulement de l'occasion, comme c'est une semaine que nous écoutons nos jeunes ministres. Então falamos pouco sobre o ministério da noiva, Nous avions parlé un peu sur le ministère de l'épouse, principalmente concernente a essa grande confusão que surge do ministério das fitas. et principalement en ce qui concerne ces grands moments, les grands mouvements de bande. Então mostrei em partes como é que nós devemos seguir esse movimento, Et j'avais montré en partie comment est-ce que nous devons suivre ces mouvements. porque mostrei o ministério da noiva segundo 3 etapas. J'ai montré le ministère de l'épouse selon 3 étapes. Só um pequeno flash, não vou pregar, os ministros Seulement vão pregar. une petite flash, je ne vais pas prêcher. Segundo Apocalipse 10, Selon Apocalypse 10, nós temos o ministério do sétimo anjo, nous avons le ministère du 7e ange, temos o ministério do anjo forte nous avons le ministère de l'ange puissant e temos o ministério de João. et nous avons le ministère de Jean. O ministério do anjo forte é o ministério de Jesus Cristo, Le ministère de l'ange puissant, c'est le ministère de Jésus-Christ, que é o ministério dos 7 trovões. qui est le mystère des 7 tonnerres. O ministério dos 7 trovões não é o ministério de William Branham. Le ministère des 7 tonnerres, le
ministère de cet tonnerre, ce n'est pas le ministère de William Branham. É o ministério do Senhor Jesus Cristo. C'est le ministère du Seigneur Jésus-Christ. Porque os 7 trovões descem do céu. Parce que les 7 tonnerres descendent du ciel. Branham diz que os 7 trovões é a voz de Deus. Branham dit que les 7 tonnerres, c'est la voix de Dieu. E a voz de Deus não é outra coisa senão a pessoa do próprio Deus. Et la voix de Dieu, ce n'est ni autre chose si la personne de Jésus-Christ. Porque João disse: eu virei para ver a voz Jean, parce que Jean dit, je suis tourné pour voir la voix de quem falava comigo. de qui parlait avec moi. Então, os 7 trovões 7 tonnerres, é a pessoa de Deus. c'est la personne de Dieu. É a plenitude da divindade suprema do Senhor Jesus C'est Cristo. la divinité suprême du Seigneur Jésus-Christ. O 7º anjo, Le 7e ange, ele tinha apenas o ministério de João Batista. il avait seulement le ministère de Jean-Baptiste. Mas quando o anjo forte desce, Mais quand l'ange puissant descend, Jesus Cristo, Jésus-Christ, a nuvem da glória, la nuée de gloire, se encarna no 7º anjo, s'incarne dans le 7e ange. William Branham se torna o mistério de Deus revelado. William Branham devient le mystère de Dieu révélé. Ele que era apenas um João Batista, Lui qui était seulement un Jean-Baptiste, Branham passa a ser o Senhor Jesus Cristo na terra. Branham passe à être le Seigneur Jésus-Christ sur la Por terre. causa do mistério da encarnação. À cause du mystère de l'incarnation. É por isso que quando foi a primeira puxada, C'est pour cela, quand ça a été la première poule, foi um anjo que lhe deu a primeira puxada. c'était un ange qui lui avait donné la première Segunda poule. puxada, La deuxième poule, foi um anjo que lhe deu. c'était un ange qui Mas lui a avait donné. terceira Mais puxada la troisième poule, é o próprio Deus que desceu do céu. c'est Dieu lui-même qui est descendu du ciel. Não é um anjo, Ce n'est pas un ange, é o anjo. c'est un ange. É por isso William Branham, C'est pour cela William Branham, ao mesmo tempo, au même moment, ele é João Batista. il est Ao Jean-Baptiste, mesmo tempo, au même moment, ele é Jesus Cristo. il est Jésus-Christ. Agora, tudo depende Maintenant, tout dépend da visão que você vai fazer. de la vision que tu vas faire. Quand tu regardes, Quando você olha, qu'est-ce que tu vois? o que você vê? O problema na mensagem, Le problème dans le message, uns veem João Batista, les uns voient Jean-Baptiste, mas aqui na Pedra de mais Cume, ici à la pierre de fête, nós vemos Jesus Cristo nous voyons em Jésus-Christ carne dans humana. la chair humaine. Os que veem João Batista não estão errados, Ceux qui voient Jean-Baptiste, ils ne sont pas erronés, só que estão limitados. seulement qu'ils sont limités. Oh, Branham é João Batista, amém. Oh non, Branham c'est Jean-Baptiste. Mas Branham Amen. é também Jesus Cristo em carne Mais humana. Branham est aussi Jésus-Christ dans la chair humaine. Então, nós vimos que Nous avons vu que o ministério do anjo forte le ministère de l'ange puissant, é os 7 trovões. c'est les 7 tonnerres. E os 7 trovões Les 7 tonnerres se encarnaram no 7º anjo. s'est incarné dans le 7e ange. Branham tinha 2 ministérios. Branham avait 2 ministères. O ministério do anjo celestial Le ministère de l'ange e o céleste ministério dele. et son ministère. Mas para além do ministério do anjo forte, À part le ministère de l'ange puissant, para além do ministério do 7º anjo, à part le ministère du 7e ange, Apocalipse diz que João também tinha um ministério. Apocalypse 10 dit que Jean aussi avait un ministère. Porque a voz lhe disse: João, recebe o livro, Parce que la voix lui a dit, Jean, reçois le engole o livre, livro avale le livre e profetiza outra vez. et prophétise de nouveau. Quer dizer que depois de William Branham, C'est-à-dire, après William Branham, há outro ministério il y a un autre que ministère vai profetizar outra vez. qui vont prophétiser de nouveau. Quer dizer que há pessoas que dizem: Il y a des gens qui disent, a mensagem já foi pregada, le message a été déjà prêché. não se prega mais. On ne peut plus prêcher. Isso é contrariar a Bíblia. Ça, c'est contredire la Bible. A Bíblia disse: La Bible dit, profetiza outra vez. prophétiser de nouveau. Quem é profetiza outra vez? Qui est prophétise de nouveau? São os Efésios 4. Ce sont les Éphésiens 4. São os Efésios 4. Ce sont les Éphésiens 4. É lá onde nós vimos que não profetiza outra vez. C'est là où nous avons vu que dans les prophétises de nouveau, É lá onde se encontramos todos nós hoje. c'est là où nous nous trouvons nous tous aujourd'hui. É Joseph Branham. Et Joseph Branham,
Efésios 4. Il est Éphésiens dans l'Éphésiens Os 4. ministros. Les ministres, Efésios 4. ils sont dans l'Éphésiens 4. Joseph Branham não está na medida de William Branham. Joseph Branham n'est pas dans la mesure de William Branham. O ministério profético de Joseph Branham é Efésios 4. Le ministère prophétique de Joseph Branham, c'est Éphésiens 4. Porque nós vimos o mistério da mão. Parce que nous avons vu les mystères de la main. 5 ministérios. 5 ministères. O polegar. Les pouces, Pastor. les pasteurs. Porque o polegar Les pouces, é o ministério que acolhe todos. c'est le ministère qui accueille tout. Tá vendo como é que ele faz? Acolhe Vous voyez todos. comment il fait le coup. E é o sentinela. Et il est la sentinelle. Os outros estão a dormir, mas ele está vendo. Les autres sont en train de dormir, lui il regarde. O pastor é a porta. Le pasteur est à la porte. O indicador L'index, é o evangelista. c'est l'évangéliste. Toi lá, toi lá. Você Hã? aí, você. É o dedo da acusação. C'est le droit d'accusation. É o evangelista. C'est l'évangéliste. O médio Le majeur. é o apóstolo. Le majeur, c'est l'apôtre. É o dedo maior. C'est le doigt le plus haut. Branham que é o missionário. Madame dit c'est le É missionnaire. o que coloca a ordem na C'est igreja. celui qui met l'ordre dans l'église. Ordem na palavra. L'ordre dans la parole. O médio, L'annilaire. o anelar, L'annilaire. é o profeta. C'est le prophète. É o dedo da C'est aliança. le doigt de l'alliance. É esse Joseph Branham. C'est celui-ci, Joseph Branham. O profeta Le prophète. é aquele que insiste. C'est celui qui insiste. Guarda a igreja na aliança. Il garde l'église dans l'alliance. E a aliança da igreja Et hoje l'alliance de l'église aujourd'hui, não é um pastor. ce n'est pas un É pasteur. William Marion Branham. C'est William Marion É por Branham. isso que José C'est pour Branham, cela Joseph Branham, como profeta, étant le a prophète, missão sa dele mission, é guardar a c'est aliança. garder l'alliance. Não é o pastor Ce n'est pas le que pasteur deve se impor na igreja. qui doit s'imposer dans l'église. O absoluto numa igreja, L'absolu dans une église, William Branham. c'est William Branham. Então, a luta dele é guardar a aliança. La lutte de Joseph Branham, c'est garder l'alliance. É o profeta. C'est le prophète. Esse aqui Celui-ci, é o doutor. c'est le É docteur. o homem que prega a palavra em detalhe, C'est l'homme qui prêche la parole en détail, em pequenas coisinhas, dans de moindres choses. com uma brochura Avec une brochure, que faz ensinamento de 6 il meses. peut faire l'enseignement de 6 mois. 5 ministérios. 5 ministères. Mas William Branham Mais William Branham, não está nos 5 ministérios. il n'est pas dans les 5 ministères. Branham é a mão. Branham, c'est la main. Então vê o nome dele aqui. Vous voyez son nom ici. William William Marion Marion Branham. Branham. Nós falamos disso, irmão. Nous avons parlé de cela. Esse M que está na vossa mão ali, C'est l'être M qui est entre vos mains. não há azar em Ce Deus. n'est pas par hasard à Dieu. Se o nome dele está na montanha, Si son nom est dans la montagne, a cara dele está na rocha, sa face est dans les rochers. e não é a você. Il y a toi. Ela não profetiza outra vez. C'est là où nous avons vu que prophétise de nouveau. São 3 formas Il y a 3 formes para profetizar outra vez. pour prophétiser de nouveau. 3 formas. 3 formes. Lemos Branham. Nous avions l'île Branham. A primeira, La première, revelação. la révélation. Quem traz revelação? Qui a la révélation? Não é as fitas. Ce n'est pas les bandes. Porque nós vimos, Branham não prega toda a revelação. Parce que Branham ne prêche pas toute la révélation. Porque Branham ele próprio se torna a palavra. Parce que Branham lui-même devient la parole. Branham diz qual é a atração sobre a montanha. Branham dans la prédication, quelle est l'attraction sur la montagne? É quando o profeta C'est quand le prophète se torna devient a palavra. la parole. Agora, quando o profeta se torna a palavra, Maintenant, quand le prophète devient la parole, quem vai ler? qui va lire? São os Efésios 4. Ce sont les Éphésiens 4. Branham não pode trazer toda a revelação, Branham ne peut pas apporter toute la révélation porque ele mesmo é a palavra. parce que lui-même, il est la parole. A vida dele é um mistério. Sa vie est un mystère. Branham me diz que eu trouxe as coisas no grosso. Branham a dit que j'ai apporté les choses en gros. Lembra que Branham diz que eu só preguei pontos principais. Nous avions lu ici, Branham dit que j'ai prêché seulement des points principaux. Mas Deus Mais Dieu vai pegar esses homens, va prendre ces hommes, vai lhes ungir, il va les eles oindre. vão captar a visão, C'est eux qui vont saisir la vamos vision. pregar em Ils detalhe. vont vous montrer en E détail. quando eles Et pregar, quand ils vont a
prêcher vão transmitir vida. vont transmettre la vie. A primeira maneira de profetizar através da revelação. La première manière de prophétiser de nouveau, c'est la révélation. Pregada pelos verdadeiros Efésios 4. Prêcher par le véritable Éphésiens 4. Essa é a primeira maneira. Ça, c'est la première manière. Porque a revelação Parce que la révélation, é o fundamento da igreja. c'est le fondement de l'église. Uma igreja sem revelação não é igreja. Une église sans révélation, ce n'est pas une église. É uma loja C'est une loge ou uma associação. ou une association. Porque a igreja do Senhor Jesus Cristo Parce que l'église du Seigneur é Jésus-Christ edificada sobre revelação. est bâtie sur la révélation. E a revelação, quem prega isso é o Efésios 4. Et la révélation qui prêche cela, c'est l'Éphésiens 4. E a segunda maneira de profetizar outra vez é as fitas. La deuxième manière de prophétiser de nouveau, c'est la bande. Porque nós lemos o profeta dizer Parce que nous avons lu les prophètes dire que Deus que Dieu utiliza essas fitas, utilise ces bandes, essas gravações, ces enregistrements, como meio, comme un moyen os que estão secondaire. Ce qui est como ici, meio comme un moyen secondaire. secundário. Secundário. Saia lá. Está aqui. Preto no branco. Noir sur blanc. Branham diz, Branham dit, Deus utiliza as fitas Dieu utilise les bandes como meio comme un moyen secundário. secondaire. C'est les bandes. São as fitas. E Branham Et diz Branham dit, que quem toca as fitas qui joue les bandes, podem não ser ministro. ils peuvent ou non être des Qualquer ministres. irmão N'importe quel toca a frère, fita. il peut jouer les bandes. William Branham. William Branham qui dit, Vamos pregar essa pregação, tem boa de coisa ali. je vais prêcher cette prédication, il y a beaucoup de choses là-bas. Isso é para posicionar a igreja. Ça c'est pour positionner l'église. As fitas é um meio secundário. Les bandes sont les moyens secondaires. E pode ser tocada por qualquer Et irmão. ça peut être joué par n'importe qui. Mas aqui não sobe qualquer irmão. Mais ici à la chair, ce n'est pas n'importe qui. Aqui para você subir, Ici pour monter, tem que ser chamado, tu dois être appelé, ordenado, ordonné. tem que ter dom. Tu dois avoir les dons. Mas fita não. Mais la bande non. Qualquer irmão aqui Peut n'importe frère, pode meter fita il peut jouer les bandes na casa dele, dans sa maison, na evangelização, dans l'évangélisation, na à la campanha, campagne, qualquer sítio. n'importe quel lieu. Branham falou de irmãos que são médicos na igreja que iam levar as fitas para fazer evangelização. Branham parle des frères qui étaient des médecins, qui amenaient des bandes pour aller faire les campagnes, mais des médecins. O que a pessoa não entende é que as fitas é outro ministério fora dos Efésios 4. Ce que les gens ne comprennent pas est que les bandes, c'était notre ministère en dehors des Éphésiens 4. Fita não é ministério de Efésios 4. Bande, ce n'est pas le ministère des Éphésiens 4. É ministério que Deus acrescentou hoje. C'est un ministère que Dieu a ajouté aujourd'hui Nos 5 ministérios. dans les 5 ministères. Mas que é ministério que não é só para os pastores. Mais qui est le ministère qui n'est pas seulement pour les pasteurs. Qualquer irmão N'importe quel pode frère, fazer ministério de il fita. peut faire le ministère des bandes. É porque os pastores que somente fita não pregam, não são pastores. C'est pour cela les pasteurs qui mettent seulement les bandes, ils ne prêchent pas, ils ne sont pas des pasteurs. Não fazem parte dos 5 Ils ministérios. ne font pas partie des 5 ministères. São irmãos. Ce sont des frères. É assim que eu creio, irmão. C'est ainsi que je crois. Branham diz que Deus utiliza as fitas Branham dit que Dieu utilise le bande como meio secundário comme un moyen secondaire para poder levar a mensagem. pour pouvoir apporter le message. Quer dizer que as fitas profetiza outra vez, mas numa forma secundária. C'est-à-dire les bandes, c'est prophétiser de nouveau, mais dans une forme secondaire. E a terceira forma de profetizar outra vez, nós vimos que é já juntar fitas Et la troisième fois que nous avons vu, c'est réunir bande et... lá nós vimos que mesmo os irmãos que vão tocar as fitas, C'est pour cela où nous avons vu que même les frères qui vont pour jouer les bandes, não é só tocar fita e chega. ce n'est pas seulement mettre jouer les bandes et activité Toca a fita, joue les bandes, explica, expliquer, tem que falar. tu dois dire. Ninguém aqui foi evangelizado com fita. Personne ici a été évangélisé par la bande. Cada aqui Chacun ici. ouviram alguém vos explicar. Vous avez écouté quelqu'un qui vous a expliqué.
expliquer. Você vieram vir fita depot. Vous êtes venu écouter les bandes après. Vieram ver essa foto depot. Vous avez vu ces photos après. Vieram ler brochura depot. Vous êtes venu lire les brochures après. Primeiro, Mais o premièrement, Espírito Santo le Saint-Esprit se transmite transmite de uma d'une pessoa. personne à une autre personne. Essa é a lei de Deus. C'est ça la loi de Dieu. Tá, mesmo que você vai levar o gravador na rua, escuta, depois explica. Même si tu vas amener, l'enregistrer dans la rue, tu joues. Mais après, expliquer. Se não sabe explicar, cala, não leva nada. Alors si tu ne sais pas expliquer, tais-toi, n'amène rien. Porque a mensagem é bruta. Parce que le message c'est brut. A pessoa que vai ouvir, La personne qui va écouter, vai ouvir coisas graves. il va écouter des choses graves. Deus é Morfé, Diamorphe, Deus é Kenos. diakenos. Mas Morfé lá Mais frère, diakenos c'est Ouvi quoi? aí, Morfé. Morphe c'est quoi? Ah, Morfé. Morphe c'est-à-dire? Não sei. Je ne sais pas. Ça c'est quoi? Alors c'est ok. Não tem que explicar. Tu dois expliquer. Não é pregar, Ce explicar. n'est pas prêcher, expliquer. Então, é isso que significa profetiza. C'est tout ça qui signifie prophétise de nouveau. E se nós tivéssemos um bom espírito todos, Et si nous avions un bon esprit tous, seja os pregadores, que ce soit les prédicateurs, seja os irmãos, vamos chamar os tape boys, homens que movem as fitas, que ce soit les tech boys, les gens qui écoutent les bandes, cada chacun, está a cumprir o trabalho do Senhor. il accomplit le travail du Seigneur. Não há razão de se combater, Il irmão. n'y a pas raison de se combattre. Os que estão a pregar é para a glória de Deus. Ceux qui prêchent, c'est pour la gloire de Dieu. Os que estão a levar fita é para a glória de Deus. Tudo é Ceux trabalho qui de amènent Deus. les bandes, c'est pour la gloire de Dieu. Tout c'est pour la gloire de Dieu. Pregar é um ministério. Prêcher, c'est un ministère. Meter fita também é outro ministério. Mettre les bandes aussi, c'est un autre ministère. Mas ninguém pode se combater. Mais personne ne peut se combattre. Devíamos ser unidos. Nous devons être unis. O que mete fita respeita o que prega. Ceux qui mettent la bande respectent celui qui O prêche. que prega respeita o que mete Celui qui fita. prêche respecte celui qui met Tudo les é bandes. trabalho de Deus, Tout irmão. c'est le travail de Dieu. Pra que luta? Pra quê? Pourquoi la lutte? Pourquoi? O dom não é o homem que dá. Les dons, ce n'est pas un homme qui donne. Oh não, os pregadores acabou. Não é você que envia. Oh non, le prédicateur c'est fini, c'est fini. Ce n'est pas toi qui envoie. Por que diz que acabou? Pourquoi est-ce que tu dis que c'est fini? Esse é o grande erro da mensagem, irmão. Ça c'est le grand erreur du message. Lutar alguém que está a trabalhar para Deus. Combattre quelqu'un qui travaille pour Dieu. Agora, problema de revelação. Maintenant, le problème de la révélation. Ou não, porque os pregadores estão trazendo muito de revelação que não é a palavra. Parce que les prédicateurs sont en train d'apporter beaucoup de révélations qui n'est pas la parole. Isso é problema de quem? Ça c'est le problème de qui? Porque lemos aqui. Nous avons lu ici. Branham disse, Branham dit, quando a mensagem vem num determinado grupo, quand le message vient dans un déterminé a groupe, revelação la révélation, não é privada ce n'est pas privé nem coletiva. et ni collectif. Mas a revelação Mais la révélation, é escriturística. c'est scripturaire. Está na palavra. C'est dans la parole. E a revelação que deu o Espírito Santo. Et la révélation qui donne c'est le Saint-Esprit. Agora, quem é que vai julgar? Alors, qui va juger Que a revelação é verdadeira que la révélation ou é est vraie falsa? ou fausse? Quem é que vai julgar? Qui va juger? É quem tem Espírito Santo. C'est celui qui a le Saint-Esprit. É quem tem Espírito Santo. C'est celui qui a le Saint-Esprit. Não cabe homem na mensagem Ce n'est pas à un homme dans le message determinar de o que déterminer deve ser pregado. ce qui doit être prêché O que não. et ce qui n'est Não pas être existe. prêché. Ça n'existe No pas. dia que existir Ça ne peut pas um homem exister. na mensagem Un homme dans le que message determina qui détermine. isso Ça não, non. aquilo sim, Ça oui. isso é uma Ça c'est denominação. une dénomination. Não pode existir ninguém Ça ne peut pas exister que une personne determina. qui détermine. Ou não, todos nós temos que ser assim. Oh, nous tous nous devons Ou não être tem que comme ser ça. assim. Oh, ça doit être Isso comme é uma ça. Ça denominação. c'est une E a dénomination. mensagem nunca será uma Et denominação. le message jamais ne sera une dénomination. Ninguém é chefe da revelação. Personne est chef de la révélation. A revelação está na palavra. La révélation est dans la parole. Se você é eleito, Si tu es élu, ou você vem, oh tu viens, ou você não. oh tu ne viens pas. É por
isso que a brochura, C'est pour cela, les brochures, não está só na mão dos pregadores. ça n'est pas seulement dans les mains des prédicateurs, Todos. mais pour tous. Por quê? Pourquoi? Cada um é responsável daquilo que crê. Chacun est responsable de ce qu'il croit. Se há falsos pregadores S'il y a des faux que prédicateurs pregam falsas coisas, qui prêchent des fausses choses, a culpa não é dele. la culpabilité, ce n'est pas à eux. A culpa é vossa que lhe acredita. C'est votre faute qui leur croient. Porque Branham diz, Parce que Branham dit, a mensagem veio para duas pessoas. le message est venu pour deux personnes. Verdadeira Le véritable e a falsa. et les fausses. Agora você quer anular por quê? Alors toi tu veux anéantir pourquoi? Mesmo que ficarem só com as fitas, haverá igreja que toca fitas que são falsos. Même si c'est resté seulement avec des bandes, il y aura les églises qui prêcheront les bandes qui seront les fausses. Tem que haver igreja falsa, irmão. Il faut qu'il y ait des églises fausses. Tem que haver pastor Il faut falso. qu'il y ait des pasteurs faux. É a lei. C'est la loi. Não pensa que não todo. Agora é só fita mesmo. Ne pensez pas que maintenant c'est mal les E bandes. todos que escutam a fita é que são verdadeiros. É C'est tous ceux qui mentira. écoutent les bandes sont véritables. Non, Il y a c'est des mensonge. faux. Il y a falsos. O que une a noiva não é a fita. Ceux qui unissent l'épouse, ce n'est pas les bandes. O que une a noiva é a Ceux natureza. qui unissent l'épouse, c'est la A nature. natureza de La Jesus nature de que Jésus estava em Branham. qui était à Tem Branham, que estar na igreja. qui va unir l'église. Branham nunca condenou os pregadores. Branham n'a jamais condamné les prédicateurs. Nunca proibiu o pregador. Il n'a jamais interdit les prédicateurs. Jamais. Jamais. Até Branham piorou. Hein? Même Branham s'est empiré. Mesmo Neville. Même Neville, No Branham dans Tabernáculo. le Branham Tabernacle, É livre. il est libre. Mesmo de prestar a doutrina testemunha, Jeová. S'il peut prêcher même les doctrines des témoins de Jéhovah, Que espírito. quel esprit, Hein? Que espírito. quel esprit, Que liberdade. quelle liberté. Então, se Branham me dá liberdade de eu vir aqui pregar testemunha de Jeová, quem é você para me proibir? Alors, si Branham me donne la liberté de venir ici prêcher la doctrine des témoins de Jéhovah, alors qui es toi? Irmão, a força de uma pregação, Mes frères, la force d'une prédication, a força de uma revelação, la force d'une révélation, não está no ministro, ça n'est pas dans les ministres, está na igreja. ça est dans l'église. Vocês são o eco da pregação. Vous êtes les échos de la prédication. Se o que eu prego aqui não vai, depende de você. Si ce que je prêche ici, ça ne va pas loin, ça dépend de vous. Não, irmão, para mim deveríamos ser todos unidos. Non, mes frères, pour moi, nous devrions être tous unis. É porque aqui na pedra nós não combatemos fita. C'est pourquoi ici à la période de fête, nous ne combattons pas les bandes. Como Branham diz que é um ministério secundário, aqui tocamos fita. Quarta-feira Comme tocamos Branham a dit que c'est le ministère secondaire, ici nous jouons les bandes. aqui tocamos fita. Ici nous jouons les bandes. Aqui nós pregamos. Ici nous prêchons. Aqui fazemos tudo que a mensagem Ici tem para nous fazer. faisons tout ce que le message nous envoie faire. Não vamos criar barreira, irmão. Nous n'allons pas créer les barrières. Quem cria barreira é um denominacional. Qui crée les barrières, c'est une dénomination. Amém? Amen. Então, eu trouxe isso porque Branham me diz que em tempos de tempestade Et j'ai apporté ceci parce que Branham dit que dans les temps de tempête, é bom meter a placa bem claro para que as pessoas leiam o que você crê. c'est bien de clouer la plaque bien là pour que les gens puissent savoir qu'est-ce que tu crois. Porque as pessoas atrapalham, vamos nas fitas, vamos Parce que les aonde? gens sont bien embrouillés. Não, Dans la prédication. Não, Não. quando há confusão, Quand il y a la confusion, o pregador le prédicateur, tem que colar a placa mesmo aí bem il assim. doit clouer bien la plaque là-bas. A pessoa tem que saber o que eu creio. Les gens doivent savoir qu'est-ce que je crois. Então não é para se, missão não é para se esconder, mostra o que você crê. Le ministère, ce n'est pas pour se cacher. Montre ce que tu crois. Pega os pastores que só toca fita, começam a nos chamar de demônio porque pregamos. Ou não, lá não mete Branham, cuidado, não vai lá. Oh. Alors il y a des pasteurs qui justement les bandes, ils commencent à nous diaboliser, ils sont des démons, n'allez pas là-bas, ils ne mettent pas Branham. C'est quoi? Não, nós vamos profetizar outra vez. Nous allons prophétiser de nouveau.
Porque Branham não podia falar tudo, porque profeta não fala dele mesmo. Parce que Branham ne pouvait pas dire tout. Parce qu'un prophète ne parle pas de lui-même. Tem que ter alguém que vai falar Il faut dele. qu'il y ait quelqu'un qui parlera A de lui. glória de William Branham La gloire de William Branham, é quando você fala dele. c'est quand vous parlez de lui. A glória de Jesus Cristo La gloire de é Jésus-Christ, quando Branham nos pregou Jesus. c'est quand Branham nous a prêché Jésus. Quando nós ouvimos Jesus Quand aujourd'hui nous allons écouter Jésus, nas denominações, dans les dénominations, não tinha glória, il n'y avait pas la gloire, não tinha sentido. il n'y avait pas Mas l'essence. quando Branham Mais quand Branham te falou de Jesus, t'a parlé de Jésus, você sabe de lá por quê? toi tu es quitté de là pourquoi? Se lá pregam Jesus, Si là on prêche Jésus, lá adoram Jesus, là on adore Jésus. por que você saiu? Alors pourquoi que tu es quitté A là-bas? glória de Jesus La gloire de Jésus, é William Branham. c'est William A Branham. glória de La Branham gloire de Branham, sou eu aqui, c'est moi ici, Manzambi. Manzambi. Sou a glória de Je Branham, suis la gloire de Branham, discípulo de Branham. le disciple de Vou Branham. pregar Branham. Je vais prêcher Branham. Profeta não fala dele mesmo. Un prophète ne parle pas de lui-même, Senão não tem glória. sinon il n'y aura pas la Me gloire. deixem falar de Branham. Laissez-moi parler de Branham. Porque Branham me disse, Parce que Branham me dit, haverá na il mensagem y aura dans les messages, mesmo verdadeiro ministro même les véritables que não vão ministres conhecer o qui mensageiro. ne vont pas connaître les messagers. Nos deixa explicar, irmão. Laissez-nous expliquer, mes frères. Aquilo que Branham não explicou, Ce que Branham n'a pas expliqué, nos deixa explicar. laissez-moi expliquer. Branham não explicou o sinal eterno. Branham n'a pas expliqué les signes éternels. Os têm medo de crer que o sinal eterno é o nome de Branham. Les uns ont peur de croire que les signes éternels c'est le nom de Branham. Por que tem medo? Pourquoi est-ce que vous avez peur? Branham não explicou. Branham n'a pas expliqué. Mas o sinal eterno Mais les signes é o éternels, nome de William c'est le Branham. nom de William Branham. Na montanha Dans la tem montagne, que se falar. ça doit être parlé. Tem medo do novo nome de Deus, por quê? Vous avez peur du nom nouveau de Dieu, pourquoi? Que Branham não falou. C'est que Branham n'a pas parlé. Mas aquilo que Branham não falou, Mais c'est que Branham n'a pas dit, mesmo que Moisés gaguejou, même si Moïse a bégayé, Josué Josué, il a parlé. e o novo nome de Deus hoje, Et le nom nouveau de Dieu o aujourd'hui, nome humano de Deus hoje, le nom humain de Dieu aujourd'hui, é William. c'est William Marion Branham. Não ficam com medo de pregar William Branham. N'ayez pas peur de prêcher William Branham. Porque Deus fez de Branham hoje a palavra. Parce que Dieu a fait de Branham aujourd'hui la parole. Deus desenhou a cara de Branham na rocha. Dieu a taillé la face de Branham dans les rochers. Branham explicou o que é isso. Branham a expliqué c'est quoi Tem que ça. ter alguém que te explique, Il irmão. faut qu'il y ait quelqu'un pour vous expliquer. Tudo que Deus fez na vida de Branham, Tout ce que Dieu a fait dans la vie de Branham c'est la parole. est la palavra. William Mario Branham William Marion Branham, é a identidade humana de Deus hoje. il est l'identité humaine de Dieu aujourd'hui. Na sua natureza, Et sa nature, como o Espírito Santo, comme le Saint-Esprit, ele é imutável. il est immutable. Deus não muda. Dieu ne change Mas pas. na forma física, Mais dans la forme physique, ele é Deus il est un Dieu amorphe. amorfe. Un Dieu amorphe. É por isso a Bíblia diz: Parce que c'est pourquoi la Bible dit quem nega qui renie que Jesus Cristo que Jésus-Christ veio em carne humana, est venu dans la chair humaine. essa escritura não é para ontem. Cette écriture-là, ce n'est pas pour hier, c'est aujourd'hui. Porque hoje Parce também, qu'aujourd'hui, o mesmo Jesus le même que Jésus andou na Galileia, qui a marché dans les hoje Galiléens, aujourd'hui, veio em carne humana. il est venu dans la chair humaine. Quale carne? Quelle chair? Quale corpo? Quel corps? Não é esse aqui. Ce n'est pas celui-ci. William Mario William Branham. Marion Branham. É por isso que Branham pregou. C'est pour cela que Branham a prêché.
presença não reconhecida. Quelle est la présence non reconnue? Se todas as igrejas creem em Deus, Si toutes les églises croient en onde Dieu, é que eles não reconheceram quel Deus? est le Dieu qui n'est pas reconnu? Quando Deus Dieu se tornou devient homem un homme chamado appelé William Marion Branham. Quer dizer que William Branham, C'est-à-dire William Branham. quando Branham está andando, Branham marche. é a presença de Deus La na terra. présence de Dieu. Não brinca com esse homem. Ne blaguez pas avec cet homme. Não brinca. Ne blaguez pas. William Branham, meu irmão, William Branham, mes frères, é a diferença il est la différence entre nós e a denominação. entre nous et la dénomination. A diferença entre nós não é Jesus, La différence entre nous et la dénomination, ce n'est é pas Jésus. William Branham. C'est William Branham. Se você prega Jesus, Si tu prêches Jésus, mesmo os católicos que vieram pela primeira vez vão falar amém. même les catholiques qui sont venus pour la première fois, ils vont dire Amen. Mas prega Branham. Mais prêchez Branham. É por isso C'est pour cela que Deus nos ajude, irmão. que Dieu nous aide. Que Deus nos ajude Que Dieu nous aide a ter a natureza de William Branham. Os à espíritos voir la nature de l'esprit de William Branham. não vamos nos atacar, Nous n'allons pas nous attaquer. vamos colaborar. Nous allons collaborer. Bom, não é modelo de pregar. Ce n'est pas mon jour de prêcher aujourd'hui. Vamos ouvir os jovens. Nous allons écouter les jeunes ministres. Apaga-se. Apaga. Apaga o quarto. Aleluia. Amen. Bom, eu só aqueci os motores. Os motores estão quentes. J'ai seulement chauffé le moteur. Liguei a chave. J'ai allumé la clé. O carro já está a trabalhar. Le véhicule est en train de marcher. Vamos só chamar os motoristas. Nous allons appeler les chauffeurs. Creio que vão nos conduzir na Je palavra. crois qu'ils vont nous conduire dans la parole. Aleluia. Amen. Ok, vamos nos colocar de pé. Nous allons nous tenir debout. Chaque promesse dans les livres. Oui, c'est mien. Chaque verset, chaque idée. Oui, je crois. Cabaúcha. Awi malashika